نه بحث رو ادامه بدیم. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ada pertanyaan dari pembahasan yang lalu, silahkan sampaikan dahulu. Jika tidak, kita akan melanjutkan pembahasan kita pada pertemuan ini. خب اگر سوال و نکته‌ای نیست ما توضیح مباحث رو دنبال بکنیم. اگه خاطر شریفتون باشه بحث ما درباره تفاوت‌های علوم اجتماعی با علوم طبیعی بود. در جلسه گذشته بیان کردیم که برخلاف نگاه پوزیتیویستی حاکم بر محافل علمی غرب که علوم اجتماعی و علوم طبیعی را در بسیاری از جهات یکسان قلمداد می کرد، تفاوت‌های مهمی میان این دو دسته از علم وجود دارد. تفاوت اول مربوط به چیستی موضوع بود. موضوع علوم طبیعی و موضوع علوم اجتماعی با هم متفاوت است. دو سنخ است. یکی انسان است، دیگری طبیعت بیجان. همچنین گفتیم که موضوع علوم اجتماعی دارای آگاهی است. آگاهی و شناخت در کنش انسان‌ها تأثیر داره. اگر من چیزی را تاکنون مفید می‌دانستم انجام می‌دادم، اگر بدانم که مفید نیست دیگر آن را انجام نمی‌دهم قاعدتاً. تفاوت سوم این بود که موضوع علوم اجتماعی بر خودش تاثیرگذاره، یعنی باعث تغییر و تحول در خودش میشه و این مسئله قاعده مندی علوم اجتماعی رو دشوار میکنه. تفاوت چهارم این بود که موضوع علوم اجتماعی بر موضوعات دیگر تأثیر میذاره، یعنی انسان بر سایر افراد انسانی تأثیر میگذاره و از این جهت زمینه برای تفاوت قاعده ها و شرایط به وجود میاد و نمیتوان قاعده های یکسان و هموار صادق رو در علوم تجربی اجتماعی همانند علوم طبیعی دنبال کرد. اکنون به تفاوت دیگری بله بفهم. Pada pembahasan yang lalu kita sudah membicarakan mengenai perbedaan tentang perbedaan ilmu sosial dengan ilmu-ilmu alam. Yang pertama perbedaannya adalah bahwa dari sisi tema atau maudhu dari pembahasan kedua ilmu itu berbeda. Untuk ilmu sosial yang menjadi tema bahasan, yang menjadi fokus bahasan dan objek pembahasan adalah manusia. Sementara untuk ilmu-ilmu alam yang menjadi objek pembahasan adalah maujud atau hal-hal yang selain daripada manusia. Yang berikutnya lagi perbedaannya adalah bahwa objek pembahasan ilmu sosial itu yang yaitu manusia yang memiliki kesadaran, memiliki intelijensia, yang mana dengan intelijensia ini manusia tahu apa yang baik, ada apa yang buruk, dan ini akan sangat berpengaruh pada perilaku dia. Ketika manusia meyakini sesuatu itu, menyadari bahwa sesuatu itu tidak baik, maka tidak akan melakukannya. Tapi kalau menyadari bahwa suatu hal yang baik, dia akan melakukan.
Perbedaan yang ketiga adalah bahwa objek daripada ilmu sosial, yaitu manusia, punya pengaruh dan bisa mengaruhi objek-objek yang lain. Dia bisa memengaruhi apa-apa yang dibahas pada ilmu alam. Manusia punya pengaruh pada semuanya itu. Yang keempat adalah bahwa ilmu sosial itu yang menjadi objek pembahasan yaitu manusia, dia punya pengaruh pada dia punya pengaruh pada perilakunya, sehingga kalau umpamanya kita membahas ilmu alam, objek pembahasan ilmu alam itu ya sudah apa yang ada pada dirinya. Sementara yang objek ilmu sosial adalah manusia, yang mana dia bisa berubah-ubah dari satu keadaan menjadi keadaan yang lain. Sehingga jika dalam ilmu alam itu ada kepastian hasil, dalam ilmu sosial tidak bisa dikatakan kepastian tersebut. خب اما بریم سراغ تفاوت بعدی. ببینید یکی از ویژگی‌های علوم طبیعی استفاده از روش آزمایشگاهی هست. در روش آزمایشگاهی لازم است شرایط آزمایش حفظ شود و برخی عوامل مؤثر در آزمایش رو ما کنترل کنیم. برای مثال اگر می‌خواهیم ترکیب دو تا عنصر با هم رو در دمای خاصی انجام بدهیم، لازم است در فرایند آزمایش دمای مذکور رو حفظ کنیم. حال بپردازیم به علوم اجتماعی که موضوع آن انسان است و کنش‌های اجتماعی انسان. اگر بخواهیم از روش آزمایشگاهی در مطالعات مربوط به کنش‌های اجتماعی انسان استفاده کنیم، نمی‌توانیم در بیشتر موارد شرایط آزمایشگاهی رو حفظ کنیم. زیرا وقتی موضوع آزمایش عبارت شد از انسان و از آنجا که انسان دارای آگاهی، اختیار و تأثیر هست، در لحظه به لحظه آزمایش می‌تواند با انجام کنش‌هایی شرایط آزمایش را تغییر دهد و از این رو مانع رسیدن به قانون کلی شود. یک مثال ساده می‌تواند به فهم مطلب کمک کند. در نظر بگیرید که انسانی گنهکار همواره در جامعه به بزهکاری و سرقت دست میزند. اگر من 100 مورد دیدم که این فرد دست به سرقت زد، قادر نیستم که در بار 101 هم نتیجه بگیرم که او دست به سرقت خواهد زد. زیرا ممکن است در مرتبه 101 با عنایت خداوند و با توبه و استغفار از کارهای قبلی خودش پشیمان شده باشه و دیگه به سمت گناه و دزدی و سرقت نرود. بنابراین نمیتوانم با 100 مورد مشاهده سرقت از سوی شخصی به نام زید نتیجه بگیرم بار 101 هم حتما دست به سرقت خواهد زد. برخلاف علوم طبیعی، در علوم طبیعی وقتی H2O با هم ترکیب می شوند و آب به وجود می آید، 100 بار این ترکیب به شکل گیری آب بیانجامد،
برای بار 101 نیز چنین خواهد شد. بنابراین میان روش آزمایشگاهی در علوم اجتماعی و روش آزمایشگاهی در علوم طبیعی tafawut wujud dara. Perbedaan yang lain di antara keduanya adalah bahwa kita tahu salah satu metode observasi adalah ketika kita ingin mengontrol sebuah objek observasi, maka kita harus mengontrol pula kondisi-kondisi yang berkenaan dengannya. Anggap saja kita ingin melihat kombinasi antara dua unsur yang membentuk satu unsur tertentu pada iklim dan derajat suhu tertentu. Maka ketika kita sedang melakukan penelitian di laboratorium, maka seluruh persyaratannya, seluruh kondisinya harus dijaga supaya kita bisa mengetahui hasilnya jika kondisinya seperti itu. Nah, beda halnya dengan metode penelitian untuk ilmu sosial karena berhubungan dengan manusia. Karena manusia bisa antara kondisi dia yang satu dengan kondisi dia yang lain, dia bisa berubah. Salah satu contoh yang paling mudah untuk mendekatkan pemahaman adalah anggap saja bahwa kita kenal seorang bernama Zaid, dan Zaid itu sudah terkenal di tengah masyarakat sebagai seorang pencuri. Dan kita lihat Zaid mencuri untuk kali pertama, kali kedua, bahkan sampai kali yang ke-100. Lalu kemudian kita ingin melakukan uji coba, apakah pada kali yang ke-101 Zaid akan mencuri juga? Di sini kita tidak bisa memastikan bahwa Zaid pada kasus yang ke-101 juga pasti akan mencuri. Sebab bisa jadi pada kasus itu dia tiba-tiba mendapatkan inayah dari Allah untuk bertaubat, atau dia sadar bahwa ternyata apa yang selama ini dilakukan adalah hal yang salah dan dia akan memperbaiki sikapnya, akan memperbaiki amalannya, perbuatannya sehingga tidak akan mencuri lagi. Bisa jadi pada kasus yang ke-101 dia tiba-tiba berubah dan tidak terjadi pencurian. Karena manusia bisa berubah kapanpun juga. Beda halnya dengan uji coba atau observasi yang berhubungan dengan ilmu alam. Ketika kita melihat bahwa H2O kalau tergabung akan membentuk air. Dalam observasi yang pertama, uji coba yang pertama, kita akan menghasilkan air dengan kombinasi kedua unsur tadi. Pada kasus kedua, ketiga, sampai ke 101. Pada kasus yang ke-101 kita bisa memastikan bahwa pertemuan dan kombinasi antara H2O akan menghasilkan air. Ini berbeda dengan ilmu sosial. تفاوت دیگر میان علوم اجتماعی و علوم طبیعی این است که در علوم اجتماعی فاعل تحقیق و پژوهش با موضوع تحقیق و پژوهش میتواند یکسان باشد. به عبارت دیگر در بسیاری از تحقیقات علوم اجتماعی وقتی انسان خودش پژوهشگر هست، انسان و کنش‌های اجتماعی او هم موضوع پژوهش هست و از این رو ممکن است میان فاعل پژوهش و موضوع پژوهش روابط تعاملی شکل بگیرد، هر کدام بر دیگری تأثیر بگذارد. اما در علوم طبیعی چنین نیست. اگر من در علوم طبیعی به مطالعه اجسام بیجان میپردازم، بررسی اجسام بیجان هیچ نقشی در زندگی من ندارد. ویژگی اکسیژن را استخراج میکنم، ویژگی هیدروژن را استخراج میکنم. اینها مستقیما زندگی من را تحت تأثیر قرار نمیدهد. اما در علوم اجتماعی ممکن است نتیجه پژوهش
زندگی پژوهشگر را تحت تاثیر مستقیم خودش قرار بده. برای مثال فردی به عنوان پژوهشگر میزان کارایی کارمندان در یک اداره خدمت می کند. چنین فردی وقتی در مطالعه کارایی کارمندان به این نتیجه برسد که کارایی آنها بسیار پایین است و ضرورت دارد که افراد توبیخ شوند، با توجه به اینکه خودش هم یکی از کارمندان این اداره است، نتیجه پژوهش شامل حال او می شود. از این رو چه بسا دست به محافظه کاری بزند و نتیجه پژوهش را به گونه‌ای تغییر دهد که مشکلات آن شامل حال او نشود. Perbedaan yang lain yang bisa kita lihat antara ilmu sosial dengan ilmu alam adalah bahwa di dalam ilmu sosial terkadang yang melakukan riset adalah orang yang terkait dengan riset itu sendiri. Dan hasil daripada riset itu bisa jadi langsung bersentuhan dengan kehidupannya langsung, artinya punya pengaruh. Jadi hasilnya itu kalau seandainya baik, maka mungkin akan membuat dirinya menjadi baik. Kalau hasilnya buruk, maka bisa jadi akan mempengaruhi kehidupannya. Karena dia termasuk salah satu di antara yang menjadi objek penelitian. Beda halnya dengan ilmu alam. Ilmu alam ketika kita berbicara, ketika kita sedang melakukan kajian dan riset, penelitian misalnya tentang oksigen, maka oksigen itu walaupun kita gunakan tapi tidak langsung berhubungan dengan kita. Artinya oksigen tidak, apa yang kita lakukan penelitian terhadap oksigen tidak akan mempengaruhi kita. Oksigennya akan membuat akan membuat sikap yang merugikan kita atau tidak, itu tidak mungkin akan terjadi. Beda hanya dengan kondisi ilmu sosial. Sebagai contoh supaya lebih jelas lagi pembahasannya, jika misalnya di sebuah kantor direktur menugaskan seorang periset untuk meneliti, untuk melakukan riset tentang efektivitas kerja atau produktivitas kerja dari para pegawai di kantor tersebut. Jika ternyata dia menemukan bahwa kinerja para karyawan atau petugas dan pegawai di kantor itu minim dan efisiensi kerjanya juga sangat minim, tentunya sebagai orang yang bekerja di kantor itu, dia juga termasuk orang yang menjadi objek penelitian. Nah, jika seandainya hasilnya adalah bahwa efisiensi kerja dan produktivitasnya rendah, maka bisa jadi akan ada keputusan untuk melakukan pemecatan atau apa, dan itu akan berpengaruh langsung kepada pribadi si peneliti. Nah, bisa jadi dalam keadaan seperti ini peneliti akan melakukan tindakan-tindakan yang mungkin mengubah hasil daripada penelitian atau melakukan sikap selama penelitian itu yang bisa memberikan rasa aman kepada dia akan hasilnya nanti. تفاوت هفتم میان علوم اجتماعی و علوم طبیعی آن است که در علوم طبیعی روش کمی بسیار کارایی دارد. روش کمی یعنی ویژگی های اشیاء طبیعی را بر اساس مقیاس های اندازه‌گیری به کمیت تبدیل می کنند و بر اساس کمیت میان آنها داوری می کنند. برای مثال آب در دمای 100 درجه به جوش می آید. 100 درجه یک مقیاس کمی است.
و همینطور سایر پدیده ها را می توان بر اساس معیارهای کمی ارزیابی کرد. اما در علوم اجتماعی با توجه به اینکه موضوع مطالعه انسان است و صفات انسان امور کیفی است، تبدیل این امور کیفی به امور کمی بسیار دشوار است. برای مثال اگر بخواهیم سطح رضایتمندی کارکنان یک اداره را بررسی کنیم، صرف اینکه ادعا کنیم رضایتمندی آنها 70% است کافی نیست، بلکه باید دقیقاً مشخص گردد که میزان رضایت آنان چه مقدار است. شاید تعبیر 70% دقیقاً آنچه را که رضایت کارکنان هست منعکس نکند. وقتی چنین شد، در علوم اجتماعی به راحتی نمیتوان نتایج پژوهش را در قالب الفاظ معین و مشخص بیان کرد. Perbedaan yang lain antara ilmu sosial dengan ilmu alam adalah dalam riset berkenaan atau metode riset ilmu alam itu biasa digunakan parameter-parameter yang bersifat kuantitatif. Artinya ketika berbicara misalnya mengenai bahwa sebagai contoh misalnya berbicara mengenai air, kalau dipanaskan sampai 100 derajat maka dia akan mendidih. Ada ukuran tertentu secara kuantitatif, ukuran tertentu yang menunjukkan hasil daripada observasi. Nah, misalnya dalam kondisi tertentu sekian persen akan terjadi kondisi seperti ini. Tapi dalam masalah ilmu sosial hal itu tidak bisa dipastikan. Sebab seandainya kita melakukan penelitian atau riset mengenai kepuasan dari para karyawan di sebuah kantor misalnya, kita akan memberikan parameter-parameter untuk mengukur kepuasan tersebut. Misalnya kita sampai kepada kesimpulan bahwa tingkat kepuasan sampai 70%. Tetapi apakah benar-benar 70% itu sudah mewakili ke kondisi kepuasan dari para pegawai ataukah tidak? Ini dalam ilmu sosial tidak bisa kita memberikan sebuah hasil yang pasti, yang pas dengan realita yang ada. تفاوت دیگر علوم اجتماعی و علوم طبیعی در این است که فاعل پژوهش در علوم اجتماعی دارای عواطف و احساسات است. یعنی انسان که به مطالعه موضوعات اجتماعی بپردازد ممکن است در مواردی نسبت به موضوع پژوهش خودش دچار دلسوزی و عطوفت شود و تحقیق و نتیجه تحقیق خود را تغییر دهد و در مواردی ممکن است دچار کینه‌توزی و دشمنی شود و نتیجه تحقیق خود را تغییر دهد. بنابراین
برخلاف علوم طبیعی که انسان نسبت به علوم طبیعی و موضوعات طبیعی فاقد عواطف و احساسات است، در علوم اجتماعی عواطف و احساسات انسان تأثیر گذار است. Perbedaan yang lain antara ilmu sosial dengan ilmu alam adalah bahwa seorang periset di dalam ilmu sosial dia tidak bisa lepas, sangat mungkin tidak lepas dari emosi dan perasaan terhadap hasil daripada risetnya. Bisa jadi ketika dia melakukan riset terhadap sekelompok orang tertentu atau seorang tertentu, hasil daripada riset itu akan berubah karena sikap antara dia dengan objek penelitian. Misalnya jika dia terhadap objeknya itu punya rasa permusuhan dan ketidaksukaan, mungkin itu akan sangat berpengaruh pada hasil penelitiannya. Atau sebaliknya, jika dia punya hubungan khusus, punya hubungan tertentu, punya hubungan emosional, suka dengan objek penelitian, maka bisa jadi hasil daripada penelitiannya itu akan berubah karena perasaan tersebut. Beda halnya dalam ilmu alam, antara peneliti dengan objek penelitian tidak ada hubungan afeksi, tidak ada hubungan emosional, sehingga apa yang dihasilkan lebih objektif karena tidak ada unsur-unsur emosional yang bermain di situ. تفاوت دیگر میان علوم اجتماعی و علوم طبیعی آن است که بخشی از مسائل علوم اجتماعی قابل پژوهش نیست و یافته‌های ما از اتقان بالایی برخوردار نیست. برای مثال در پژوهش‌های اجتماعی آگاهی از انگیزه کنشگران بسیار مهم است. اینکه بدانیم فلان انسان با چه انگیزه‌ای فلان کار را انجام داد و با چه انگیزه‌ای در جامعه تأثیر گذار بسیار مهم است. اما انگیزه امری درونی است و افراد به راحتی انگیزه های خود را بیان نمی کنند و چه بسا برخلاف انگیزه های واقعی خود سخن بگویند. از این رو در علوم اجتماعی با چالش بزرگی درباره انگیزه های افراد مواجه خواهیم بود. Perbedaan yang lain adalah bahwa sebagian dari permasalahan sosial itu tidak bisa dijadikan sebagai objek observasi. Misalnya seperti dorongan atau seperti motif untuk melakukan sesuatu. Misalnya dalam melakukan observasi dan penelitian, misalnya objek observasi kita adalah manusia. Yang kita harapkan adalah bagaimana reaksi yang muncul pada suatu perbuatan yang dia lakukan, atau motif apa yang mendasari dia melakukan suatu perbuatan tertentu. Bisa jadi yang dia sampaikan dan dia tunjukkan adalah sesuatu hal yang lain, yang ternyata yang menjadi motif sebenarnya itu adalah sesuatu yang disimpan dan tidak diungkapkan. Ini akan membuat penelitian dalam ilmu sosial itu lebih sulit untuk mendapatkan hasil yang pasti. ما تا اینجا تفاوت‌های مهم علوم اجتماعی
و علوم طبیعی را بیان کردیم و نشان دادیم برخلاف نگرش پوزیتیویستی چنین نیست که بتوان قواعد علوم طبیعی را یک به یک و دقیقاً در علوم اجتماعی هم پیاده کرد. به هر حال بله. بفهم. Sampai di sini telah dijelaskan perbedaan-perbedaan yang menonjol di antara ilmu sosial dan ilmu alam. Dari sini kita bisa mengambil kesimpulan bahwa apa yang disampaikan dan dikatakan oleh kelompok positivisme bahwa teori-teori dan metode yang ada pada ilmu alam itu seluruhnya bisa diterapkan pada ilmu sosial adalah sebuah klaim yang tidak benar. حال به سراغ بررسی رابطه فلسفه با علوم اجتماعی میپردازیم. 4 نظریه در اینجا مطرح شده است. هر نظریه تقریر خاصی از رابطه فلسفه و علوم اجتماعی ارائه کرده است. با توجه به اینکه عنوان درس ما فلسفه علوم اجتماعی است، ما این 4 نظریه را ذکر خواهیم کرد و دیدگاه خود در این زمینه را نیز بیان می کنیم. 4 نظریه عبارت است از: 1. دیدگاه اول میان فلسفه و علوم اجتماعی تقابل قائل است. علوم اجتماعی ربطی به فلسفه ندارد و فلسفه نیز ربطی به علوم اجتماعی ندارد. دیدگاه دوم، فلسفه خدمتگزار علوم اجتماعی است و برای پیشبرد اهداف علوم اجتماعی به علوم اجتماعی کمک می کند. دیدگاه سوم، فلسفه تأمین کننده زبان علوم اجتماعی است. علوم اجتماعی برای آنکه وارد محافل علمی شوند باید از یک زبانی بهره بگیرند. این زبان عاری از مغالطه باشد و فلسفه چنین نقشی را بازی می کند. دیدگاه چهارم، علوم اجتماعی مبتنی بر فلسفه هستند و فلسفه مبنای این علوم را تشکیل می دهد. Sekarang kita berbicara mengenai hubungan antara filsafat dan ilmu sosial. Setidaknya di sini ada 4 pandangan, ada 4 teori. Dan karena kita pembahasannya adalah mengenai filsafat ilmu sosial, maka kita perlu untuk menjelaskan keempat teori yang ada. Mengatakan bahwa antara filsafat dan ilmu sosial hubungannya adalah hubungan yang saling bertentangan, hubungan yang asing, hubungan yang tidak ada kaitannya. Artinya, filsafat sama sekali tidak ada hubungannya dengan ilmu sosial, sebagaimana ilmu sosial juga tidak punya hubungan sama sekali dan tidak ada kaitannya dengan ilmu filsafat. Pandangan yang kedua adalah bahwa filsafat itu membantu ilmu sosial. Permasalahan-permasalahan yang dibahas dalam ilmu sosial itu bisa terurai dan bisa dijelaskan dengan menggunakan pendekatan-pendekatan filosofis.
Yang ketiga adalah bahwa filsafatlah yang menjadi penyambung lisan dari ilmu sosial. Ilmu sosial supaya bisa dikenal, supaya bisa diketahui, perlu menggunakan bahasa, dan bahasa yang lebih bisa untuk menyampaikan hal-hal yang berhubungan dengan ilmu sosial adalah bahasa filsafat. Yang keempat adalah bahwa ilmu sosial itu berdirinya di atas landasan filsafat. Artinya ilmu sosial itu tidak bisa dipisahkan dari filsafat dan menjadi bagian darinya karena lahir darinya. الان به توضیح دیدگاه اول میپردازیم. آگوست کنت پدر علم پوزیتیو اعتقاد داشت که مراحل تاریخ علم 3 مرحله را شامل می‌گردد. مرحله اول مرحله الهیاتی، مرحله دوم مرحله عقلی فلسفی و مرحله سوم مرحله علم اثباتی. به نظر آگوست کنت دانشمندان و جوامع علمی باید این مراحل را به ترتیب پشت سر بگذارند. یعنی نخست در مرحله الهیاتی باشند، سپس وارد مرحله عقلی فلسفی گردند و در ادامه به مرحله علم اثباتی گام نهند. هیچگاه بدون طی این مراحل رسیدن به علم اثباتی میسر نیست. در مرحله اول که علم الهیاتی باشد و مرحله الهیاتی باشد، افراد علل و عوامل پدیده ها را به امور الهی و مقدس نسبت می دهند. خشکسالی را به خدا نسبت می دهند. وفور نعمت را به خدا نسبت می دهند. پربار شدن محصولات کشاورزی را به خدای زمین نسبت می دهند و همینطور تمام پدیده ها را، اعم از پدیده های طبیعی و پدیده های اجتماعی را به خدایان نسبت می دهند. به اعتقاد آگوست کنت در اروپا نیز تا سال 1300 میلادی چنین نگرشی و چنین مرحله‌ای حاکم بوده است. اما بعد از آن دانشمندان به مرحله عقلی فلسفی گام نهادند. در مرحله عقلی و فلسفی علل و عوامل پدیده ها به امور ماورایی نسبت داده می شود. برای مثال جوهر حقیقتی است که قابل مشاهده حسی نیست، اما دانشمندان مرحله عقلی و فلسفی بسیاری از آثار و پدیده های جهان طبیعت را به جوهر نسبت می دهند. به نظر آگوست کنت مادام که دانشمندان این 2 مرحله را پشت سر نگذارند
وارد مرحله علم اثباتی که همان علوم اجتماعی مد نظر آگوست کنت است نخواهند رسید، زیرا اسناد پدیده ها به امور ماورایی با اسناد آنها به امور طبیعی قابل جمع نیست. بنابراین یا انسان باید در مرحله عقلی و فلسفی باشد و هنوز وارد مرحله علم اثباتی نشده، یا اگر وارد مرحله علم اثباتی شده مرحله عقلی و فلسفی را پشت سر نهاده است. با این بیان هیچگاه فلسفه با علم اثباتی قابل جمع نخواهد بود. Auguste Comte yang merupakan salah satu pencetus dan salah satu tokoh besar dalam mazhab positivisme meyakini adanya tingkatan-tingkatan atau fase-fase bagi ilmu pengetahuan. Fase pertama adalah fase tentang hal-hal yang bersifat ketuhanan. Fase kedua adalah berhubungan dengan fase logika, filsafat, dan fase ketiga adalah fase yang disebut dengan fase penetapan. Nah, Auguste Comte meyakini bahwa manusia harus melalui 3 fase ini. Tanpa melalui dua fase yang pertama, maka tidak mungkin akan bisa sampai kepada fase yang ketiga. Yang dimaksud dengan fase ketuhanan adalah bahwa manusia di zaman dahulu, manusia itu cenderung untuk menisbatkan hal-hal kepada Tuhan, pada kekuasaan Tuhan. Ketika terjadi paceklik, ketika terjadi panen besar, atau ketika terjadi bencana, atau apa saja yang terjadi di alam ini, orang biasa menisbatkannya kepada tangan Tuhan, adanya kehendak Tuhan, adanya permainan dari Tuhan-Tuhan, atau kalau dalam bahasa orang-orang kuno adalah misalnya dewa-dewa. Dan semua hal dinisbatkan kepada Tuhan, pada unsur-unsur yang di luar, yang berada di luar fisika, ini metafisika, masalah metafisika. Lalu kemudian manusia masuk pada tahap berikutnya, yaitu pada fase logika dan filsafat. Semenjak tahun 1300 mulai berubah berpikiran itu. Apa yang terjadi, peristiwa-peristiwa alam yang terjadi sudah tidak lagi dinisbatkan kepada Tuhan, tidak lagi dinisbatkan kepada kehendak unsur-unsur yang di luar fisika atau metafisika, tetapi dicarikan penjelasannya secara ilmiah, secara logika, dan secara filosofis. Lalu kemudian ketika sudah sampai kepada tahapan ini, akan masuk pada tahapan ketiga, yaitu tahapan penetapan ilmu seperti ilmu sosial. Bahwa orang kalau ingin sampai kepada tahapan yang ketiga itu harus melalui tahapan yang kedua. Jika sudah sampai kepada tahapan yang ketiga berarti sudah melewati tahapan yang kedua. Karena masing-masing dari tahapan itu akan menyuguhkan hasil yang berbeda. Apa yang diyakini pada tahapan pertama, tahapan metafisika, tahapan ketuhanan, ditolak sama sekali dan berbeda pandangannya dengan tahapan yang kedua atau fase kedua, itu fase logis dan filosofis. Penjelasan tentang masalah kekeringan, masalah gempa bumi sudah tidak lagi menisbatkan kepada Tuhan, tetapi kepada kondisi-kondisi alam dengan telah-telah yang ada. Jadi berbeda, secara metode juga berbeda dan hasil juga berbeda. Nah, untuk sampai kepada pembahasan yang ketiga, yaitu pembahasan mengenai penetapan, maka apa yang ada pada tahapan yang ketiga itu berbeda juga dengan tahapan yang kedua dari sisi metodologi ataupun dari sisi hasil yang didapatkan. خب دوستان تا اینجا سوالی نکته ابهامی ندارند؟ Sampai di sini kalau ada yang mau ditanyakan atau tidak jelasan, silakan ditanyakan terlebih dahulu. Ustaz. Assalamualaikum. Silakan.
In contemporary studies of philosophy of science, difference between social science and natural sciences are very sangat tipis ya, ini Ustaz. Perbedaan antara ilmu alam dan ilmu sosial dalam kajian filsafat ilmu itu sangat tipis dalam contemporary studies, dalam kajian ilmu filsafat ilmu kontemporer. Masalah dalam penelitian sosial dan penelitian ilmu alam, terutama dalam penelitian ilmu alam, terutama dalam penelitian modern ya, masih dalam kacamata modern, itu seringkali ilmu alam, metodologi ilmu alam itu sangat mendominasi, terutama dalam mengukur kebenaran-kebenaran ataupun dalam metodologi pembuktian. Sehingga seringkali metodologi ilmu sosial itu tersingkirkan ya, ataupun kurang dianggap kurang legitimate hasilnya. Nah, ya pertanyaannya mungkin mengapa demikian ya? Karena secara metodologis ataupun secara ini sebetulnya tadi betul berbeda sekali antara ilmu sosial dan ilmu alam. Tetapi dalam penelitian, dalam metodologi penelitian seringkali metodologi penelitian ilmu alam itu sangat lebih berpengaruh ya terhadap cara pandang terhadap hasil dari sebuah penelitian. Gitu Ustaz. بفرمایید. Ustaz David. Pertanyaannya masih belum bisa nyambung. Belum ketangkep pertanyaannya oleh saya. Pertanyaannya, ya mengapa justru dalam metodologi penelitian ya itu metodologi penelitian ilmu alam itu sangat lebih dominan ya, ataupun berpengaruh terhadap metodologi penelitian ilmu sosial. نه بله فرمودید درباره تفاوت‌های بین علوم اجتماع و علوم طبیعی. بله. و مطالعات علوم طبیعی متأخر یعنی جدید بررسی نشون میده که نتایج آزمایش معمولاً تقریباً به ثبات میرسه و معمولاً تقریباً به حالت شبه یقینی حاصل تحقیقات علوم طبیعی، برخلاف علوم اجتماعی که معین و مشخص نیست نتایج تحقیقاتش. علت چی هست و چرا اینجوری چیزی پیش میاد و به اصطلاح برای علوم اجتماعی معین نیست و مشخص نیست نتایجش؟ بله. اگر بخواهیم به صورت دقیق به این سوال جواب بدهیم، باید بگوییم که عواملی که در مطالعات اجتماعی تأثیر می‌گذارد بسیار متعدد و متنوع است. برای مثال در علوم طبیعی شیء مورد مطالعه فاقد اراده است. بنابراین شرایط آزمایشگاهی ثابت باقی خواهد ماند
و چنین نیست که شیء مورد مطالعه با اراده خود شرایط آزمایشگاه را تغییر دهد. برخلاف علوم اجتماعی، هرچند ما تمام تلاش خود را به کار ببندیم، از آنجا که موضوع علوم اجتماعی انسانها هستند و انسانها دارای اراده و آگاهی هستند، چه بسا بدون توجه به این که در حال آزمایش شدن هستند، شرایط را تغییر دهند و اراده خود را دگرگون سازند. بنابراین ما نخواهیم توانست یافته‌های روشنی از آزمایشی که انجام داده ایم به دست آوریم و این مطلب عمده مباحث علوم اجتماعی را شامل می شود، از جامعه شناسی و مدیریت گرفته تا حوزه دین شناسی، حقوق و سایر قلمروها. بنابراین اتقانی که در علوم طبیعی به دست می آید در علوم تجربی و اجتماعی قابل دستیابی نیست. Kalau kita mau menjawab dengan lebih pas lagi, ini secara singkat dan tepat untuk pertanyaan tadi, kita katakan bahwa objek penelitiannya memang yang namanya objek penelitian ilmu sosial itu objeknya memiliki dimensi yang beragam. Beda dengan ilmu alam. Ilmu alam itu tidak memiliki keberagaman dimensi objek yang menjadi penelitian itu. Manusia sebagai objek penelitian dari ilmu-ilmu sosial, dia punya kebebasan. Dia punya kebebasan, dia punya kesadaran, yang mana semua itu akan berpengaruh. Ketika seseorang tahu bahwasanya dia sedang menjadi objek observasi, maka dia bisa saja menyuguhkan sesuatu yang berbeda dengan tabiat dia pada dasarnya. Beda halnya dengan objek yang ilmu alam. Dia tidak bisa mengubah dirinya, dia hanya ya itu saja tanpa ada unsur-unsur yang lain yang tadi sudah dijelaskan beberapa perbedaan-perbedaan tadi. Jadi jadi dari keberagaman dimensi itulah yang kita sulit untuk bisa mendapatkan kepastian seperti yang bisa kita dapatkan dari observasi pada ilmu-ilmu alam. خب سوال دیگری نیست؟ Ada pertanyaan yang lain? خب به دیدگاه دوم درباره رابطه فلسفه و علوم اجتماعی میپردازیم. در این دیدگاه اعتقاد بر این است که فلسفه خادم علوم اجتماعی است. در این دیدگاه میپذیرند که روش علوم اجتماعی روش تجربه است و روش علوم عقلی عقل و استدلال است. اما الان صدا واضحه؟ الان واضح شده. خب طبق دیدگاه دوم فلسفه خادم علوم اجتماعی است. روش علوم اجتماعی تجربه است و روش فلسفه استدلال عقلی. اما از آنجا که علوم اجتماعی بر اساس تجربه پیش می رود، هیچگاه منتظر نمی ماند که مبانی خود را تدوین کند، بعد به
یافته های علمی بپردازد. از این رو فلسفه در ادامه به عنوان خادم علوم اجتماعی مبانی این علم را تنظیم می کند. همچنین در صورتی که علوم اجتماعی با پیش‌فرض‌های نادرست با مانع مواجه شود، فلسفه این موانع را برطرف می کند. برای نمونه اگر در یک جامعه‌ای تفکرات انتزاعی از اهمیت برخوردار باشد و اجازه ورود به علوم اجتماعی تجربی را ندهد، فلسفه می تواند با این نگرش افراد به مقابله بپردازد و ادعا کند که افکار آنها چیزی جز خرافه نیست و باید با خرافه مقابله کرد. پس از طرد خرافات زمینه برای مطرح شدن علوم اجتماعی فراهم خواهد شد. کمک دیگری که فلسفه به علوم اجتماعی می کند از راه بیان چیستی علوم تجربی و طبقه بندی آنهاست. الان صدا واضحه؟ الان واضحه. خب در علوم اجتماعی نیاز به تفکیک رشته ها و شاخه های علوم وجود دارد و این مطلب را نمیتوان از راه تجربه انجام داد. اینجاست که فلسفه به کمک علوم اجتماعی می آید و با ارائه طبقه بندی علوم به پیشبرد علوم اجتماعی کمک می کند. کمک سومی که فلسفه به علوم اجتماعی می کند این است که در منطق و فلسفه روش‌های مغالطه شناسایی می شود. این روش‌ها در اختیار دانشمندان علوم اجتماعی قرار می گیرد و آنان نیز با پرهیز از مغالطاتی که فلسفه به آنها معرفی کرده به دقت بیشتر علوم اجتماعی کمک می کنند. Teori yang kedua tentang masalah hubungan antara filsafat dan ilmu-ilmu sosial, yaitu bahwa antara filsafat dan ilmu sosial itu ada hubungan bantuan. Artinya filsafat itu membantu ilmu-ilmu sosial. Salah satu bantuan yang diberikan oleh filsafat kepada ilmu sosial itu adalah membantu untuk mencarikan landasan-landasan bagi ilmu sosial. Ketika ilmu sosial itu
berdiri di atas metode observasi, sementara yang menjadi landasan dalam filsafat itu adalah logika dan penalaran atau akli istilahnya. Ilmu filsafat tidak menunggu sampai ilmu sosial ini bisa berdiri dan untuk bisa membantunya, filsafat datang kemudian menyampaikan hal-hal yang berhubungan dengan landasan-landasan dan dasar-dasar yang ilmu sosial itu bisa berdiri di atasnya. Sebagai contoh misalnya dalam sebuah kasus tentang sebuah mitos atau sebuah dongeng yang tidak ada dasarnya, lalu kemudian disebar, filsafat akan membantu ilmu sosial untuk menyatakan bahwasanya mitos itu tidak benar, bahwa tidak ada yang namanya mitos dengan pendekatan-pendekatan filosofis. Ketika sudah dikatakan bahwasanya ini adalah sebuah khurafat yang tidak ada realitanya, maka disitulah kemudian ilmu sosial bisa berdiri, bisa dibangun di situ. Yang kedua yang diperbantukan oleh filsafat kepada ilmu-ilmu sosial adalah dalam mengklasifikasi ilmu-ilmu tersebut. Ilmu-ilmu sosial kita tahu bukan satu ilmu saja, tapi melingkupi banyak ilmu. Nah, sementara ilmu sendiri ketika dia berdirinya di atas metode observasi dan tajribah atau pengalaman, maka dia tidak bisa untuk mengklasifikasi diri sendiri. Filsafatlah yang kemudian mengklasifikasi dan mengkategorikan masing-masing sesuai dengan kategorinya pada ilmu-ilmu sosial. Hal ketiga yang diperbantukan atau filsafat membantu ilmu-ilmu sosial itu adalah bahwa dalam mantik atau ilmu logika dan ilmu filsafat itu diajarkan apa yang disebut dengan mughalatoh. Mughalatoh itu istilahnya apa ya? Mughalatoh itu apa istilahnya ya? Mughalatoh itu adalah sesuatu yang menimbulkan falasi, Nah, filsafat itu mengajarkan kepada kita letaknya hal-hal yang bersifat falasi itu. Lalu kemudian berdasarkan apa yang dibahas dalam filsafat, para ilmuwan ilmu sosial bisa menggunakan metode itu, bisa menggunakan bantuan dari filsafat dan logika itu, jangan sampai mereka terjebak dalam falasi. Atau kalau ada melihat sesuatu bersifat falasi, mereka bisa menyelesaikannya, mengatasinya. Itu hal-hal yang diperbantukan filsafat kepada ilmu-ilmu sosial. دیدگاه سوم درباره رابطه فلسفه و علوم اجتماعی عبارت است از اینکه فلسفه ابزار بیان علوم اجتماعی را فراهم می کند. توضیح آن که اکتشافات علمی باید در قالب زبان و تعابیری بیان شود، اما زبان و تعابیر موجود عرفی است. عموم مردم با آن سخن میگویند و این زبان عرفی مشتمل بر اشکالات متعدد، مشترک‌های لفظی و مغالطات بسیاری است که جز با دقت‌های عقلی نمیتوان آن را تشخیص داد. بنابراین استفاده از زبان عرفی برای بیان علوم
موجب اشتباه و مغالطه خواهد شد. کمکی که فلسفه به علوم اجتماعی می کند این است که زبان دقیق و کاملی با عنوان زبان فنی در مقابل زبان عمومی ارائه می کند که این زبان به دانشمندان کمک می کند تا یافته های خود را به صورت هرچقدر دقیق تر و روشنتر به دیگران انتقال دهند. این دیدگاه سوم با دیدگاه اول قرابت و نزدیکی دارد، اما باید به تفاوت آنها توجه کرد. در دیدگاه سوم فلسفه به منزله زبان مورد توجه است، برخلاف دیدگاه دوم. Pada teori yang ketiga, yakni bahwa filsafat itu adalah bahasanya ilmu-ilmu sosial. Untuk menjelaskannya adalah bahwa setiap ilmu atau sesuatu yang berhasil diungkap, pengetahuan yang berhasil dicapai, pasti memerlukan sebuah sarana untuk menjelaskannya. Sesuatu yang sudah dicapai itu perlu dijelaskan. Dan ketika akan menjelaskan itu dibutuhkan bahasa untuk menjelaskan, sarana untuk penjelasan. Nah, di sini tidak bisa kita menggunakan sebuah penjelasan yang tidak bisa dipahami oleh masyarakat, oleh orang, oleh manusia secara umum. Karena itu harus ada bahasa yang dipahami secara umum. Di sini filsafat tampil sebagai penyambung lidah dari ilmu sosial. Apa yang sudah dicapai oleh ilmu sosial itu kemudian bisa dijelaskan dengan bahasa filsafat. Maksudnya bahasa filsafat ini bukan dengan menggunakan istilah-istilah filsafat, tetapi menggunakan teori-teori yang sudah dipahami secara umum, dan itu filsafat yang sampai ke situ. Misalnya ketika berbicara mengenai falasi, ketika berbicara mengenai hal-hal misalnya berhubungan dengan falasi, maka orang sudah mengenal itu falasi, dan falasi itu adalah bahasanya filsafat. Kerancuan cara berpikir itu adalah bahasanya filsafat. Dan bahasa itulah yang kemudian akan membantu ilmu sosial untuk bisa tersampaikan. Memang ada kesamaan, ada kedekatan antara teori yang ketiga dengan teori yang pertama, tetapi harus dicari perbedaan juga, jangan hanya melihat adanya sisi persamaan. Ada perbedaan antara yang teori pertama dengan teori yang ketiga, yakni bahwa pada teori yang pertama tadi, antara filsafat dengan ilmu sosial itu tidak ada titik temunya, bahkan bisa dikatakan berbeda sama sekali. Di dalam yang ketiga ini, walaupun dikatakan ada perbedaan di antara keduanya, tetapi perbedaan itu justru filsafat yang membantu ilmu-ilmu sosial untuk bisa tersampaikan. اما دیدگاه مورد نظر ما، به نظر ما چنین نیست که دوره عقلی و فلسفی دوره‌ای باشد که روزگار آن تمام شده باشد. دوره عقلی و فلسفی در کل تاریخ مطرح است، زیرا قوانین عقلی و فلسفی مثل اجتماع نقیضین محال است، اختصاص به روزگار خاصی ندارد. در کل تاریخ اجتماع نقیضین محال است، نه اینکه اگر دوره
عقلی و فلسفی پایان یابد و دوره علم پوزیتیو شکل بگیرد، قواعد فلسفی و عقلی بی اعتبار خواهد شد. بنابراین نظریه آگوست کونت غیر دقیق است. اما رابطه فلسفه با علوم اجتماعی چیست؟ فلسفه با علوم اجتماعی دو رابطه مختلف دارد. رابطه اول عبارت است از بیان مبانی و پیش‌فرض‌های علوم اجتماعی با کمک روش عقلی و فلسفی است که میتوان پیش‌فرض‌های علوم اجتماعی را استخراج کرد و آنها را مطالعه و بررسی کرد. همچنین در کنار بیان مبانی و پیش‌فرض‌ها، فلسفه به بیان مغالطات هم میپردازد و زبان عامیانه و عرفی را که مملو از اشتباهات و مغالطات است اصلاح می کند. اما نقش قبلی فلسفه در علوم اجتماعی بسیار مهم است. بیان مبانی و پیش‌فرض‌ها بدان معناست که گاهی با اثبات عقلی موجودات ماوراء طبیعت نقش این موجودات را در شکل گیری پدیده‌های اجتماعی بیان می‌کنیم. این شیوه بیان پیش‌فرض علوم اجتماعی است. همچنین در فلسفه اشاره می شود که نباید ما بالذات را مقام ما بالعرض تلقی کرد و ما بالعرض را مقام ما بالذات قلمداد کرد. این نیز مغالطه است که فلسفه یادآور می شود و دانشمندان علوم اجتماعی را از ارتکاب آنها برحذر می دارد. این دو رابطه مختلفی فرمودید چی هست؟ این رابطه بیان پیش‌فرض‌ها، دوم ابتناء علوم اجتماعی بر فلسفه. رابطه ابتناء علوم اجتماعی بر فلسفه، این دیدگاه چهارم و دیدگاه قابل قبوله. یعنی فرمودید دو تا رابطه بین علوم اجتماعی و علوم و فلسفه وجود دارد و اون اینه که اول رابطه بیان پیش‌فرض‌ها، دوم بله و دوم کمک به کشف مغالطات. کشف مغالطات. این هنوز ادامه سومی نه؟ من دوباره خلاصه‌شو میگم مختصر که ابهامی نیاد. ببینید ما 4 تا دیدگاه بیان کردیم. یکی میگفت تقابل فلسفه با علوم اجتماعی، یکی میگفت خادم بودن فلسفه برای علوم اجتماعی، یکی میگفت فلسفه برای علوم اجتماعی زبان رو فراهم میکنه. این 3 تا، ولی ما اینا رو قبول نداریم. دیدگاه 4م رو قبول داریم. دیدگاه 4م میگه که
درسته که فلسفه به کشف مغالطات هم کمک میکنه، درسته که فلسفه به ایضاح زبان علوم اجتماعی هم کمک میکنه، اما علاوه بر این فواید مبانی و پیش‌فرض‌های علوم اجتماعی رو هم بیان میکنه. این دیدگاه قابل قبوله. Ya, dari ketiga pandangan yang sudah disampaikan, tiga teori yang disampaikan, yaitu bahwa yang pertama antara filsafat dan ilmu sosial tidak ada hubungan sama sekali. Yang kedua adalah bahwa filsafat itu membantu ilmu sosial, dan yang ketiga adalah bahwa filsafat itu adalah bahasa atau penyambung lidah untuk menerangkan apa-apa yang ada ilmu sosial. Ketiga pandangan ini menurut kita adalah pandangan yang tidak bisa dipegang. Kita tidak memungkiri bahwasanya memang antara filsafat dengan ilmu filsafat itu banyak membantu ilmu sosial. Dan kita tidak menutup kemungkinan dan bahkan mengatakan iya benar bahwa filsafat itu adalah bahasa untuk menjelaskan ilmu sosial. Dari ini kita tidak menolaknya. Tetapi bukan hanya itu. Filsafat juga membantu untuk mencarikan falasi-falasi yang ada pada ilmu sosial. Selain daripada itu semua, filsafat juga membantu kepada ilmu-ilmu sosial untuk bisa menemukan teori-teori yang kemudian teori-teori itu bisa dikembangkan dalam ilmu-ilmu sosial. Artinya ilmu-ilmu sosial itu punya keterikatan sebagai hasil dari filsafat. Jadi buah daripada filsafat itu yang menghasilkan ilmu-ilmu sosial, dan ini adalah pandangan atau teori yang keempat. خب تا اینجا سوال نکته‌ای وجود داره یا نه؟ Sampai di sini kalau ada yang mau ditanyakan silakan. Ustadz, Ya, silakan. ya. Ustadz, saya mencoba memahami apa yang diinginkan oleh Auguste Comte, bahwa sebuah ilmu itu mesti memiliki kepastian, ya. Walaupun bagaimana yang namanya kepastian itu dalam ilmu sosial mungkin sangat sulit untuk dicapai, karena memang tingkat kompleksitas dan dinamikanya yang cukup tinggi gitu. Tetapi Auguste Comte kan sebetulnya ingin kemajuan ilmu-ilmu sosial itu bisa seperti ilmu-ilmu alam gitu. Artinya apa? Artinya memang ilmu sosial ini kan harus dikaitkan dengan fungsinya atau hasilnya itu akan dijadikan apa gitu fungsinya. Kalau memang tidak, ya tidak akan dikembangkan, tidak akan direduksi gitu. Direduksi dalam arti manusia kemudian ditempatkan sebagai bagian dari alam yang memiliki sunatullahnya yang bisa dibaca atau bisa diprediksi gitu. Jadi ketika satu ilmu itu berfungsi, maka hasil dari ilmu itu pun akan bisa segera dimanfaatkan dalam rangka melakukan rekayasa sosial gitu. Jadi pertanyaan saya, apakah memang benar-benar ilmu sosial yang dimaksud oleh positivisme itu memang benar-benar tidak bisa kita gunakan sama sekali? Itu satu. Kemudian bila dikaitkan dengan fungsi, sebetulnya kalau kita akan mengarah pada fungsi satu ilmu, itu apa yang harus kita lakukan gitu kan? Selain kita coba melakukan beragam upaya seperti apa yang dilakukan oleh Auguste Comte, mereduksi manusia yang dinamis itu menjadi bisa diprediksi atau bisa dikaitkan dengan sunnah-sunnah atau fenomena-fenomena yang bisa diprediksi. Begitu, Ustaz. توجه به اون چیزی که آقای آگوست کمت گفته درباره
ulum ijtima ke zahiran isun bitumbole ini ke ilmu ijtima ro ilmu ijtima musyakhas bo nataij musyakhasi migarde chisi ke injo khasam matrah bukuna bo soal bukuna ini ke mo iktizi binami sunnatullah mishno simba besro yiki azin masail ke ittifaq mifte baraye insan ha ik belahi sun bar asasi sunnati waqias و این هم نوعی از مشخص شدن نتایج و در رفتار اجتماعی انسان ها. آیا نگاهتون راجع به این چیه؟ این قسمت اخیر رو واضح‌تر بیان بفرمایید. درباره اینه که انسان ها به اصطلاح علوم اجتماعی که تقریبا نتایج آزمایش علوم اجتماعی معین نیست، مشخص نیست مثل علوم طبیعی. درست. حالا ما یک سری مسائلی در قرآن مثلا داریم مثل سنت الله که خدا هم میفرماید که اصلا تبدیل و تغییری در سنت الله وجود ندارد و میشود گفت که این تقریبا یک فرمول همیشگی و معین مشخصه. نگاهتون نسبت به این چیه که چرا اصلا در نگاه جامعه شناسان این علوم اجتماعی نتایج آزمایشاش معین نیست؟ بله ببینید وقتی ما گفتیم آگوست کنت 3 مرحله برای علم قائل هست، مرحله اول الهیاتی، مرحله دوم فلسفی و مرحله سوم علم اثباتی. هر گونه استناد به متون و منابع دینی مربوط به مرحله اول است که مرحله الهیاتی است و از نظر آگوست کنت هیچ ارزش و اعتباری نداره، بلکه باید انسانها مرحله الهیاتی را پشت سر بگذارند، سپس مرحله فلسفی را هم پشت سر بگذارند، در مرحله سوم به علم اثباتی برسند. بنابراین روشن است که از منظر آگوست کنت نقل و متون دینی ربطی به علوم اجتماعی ندارد، اما از نظر ما برای اینکه علوم اجتماعی جامعی داشته باشیم باید منابع و راه‌های معرفت آن را توضیح دهیم و اگر قائل شویم که نقل یعنی آیات و روایات یکی از منابع و راه‌های کسب معرفت در علوم اجتماعی است، قواعدی که در روش نقلی بیان شده است می تواند کاشف از قوانین علوم اجتماعی باشد. بنابراین نگرش جامع به علوم اجتماعی اجازه می دهد که از نقل هم در این علوم استفاده شود. Ya, ketika saya berbicara mengenai Auguste Comte dengan 3 fase yang disampaikannya, fase ilahiyat atau fase ketuhanan, kemudian fase filsafat, dan fase berikutnya adalah fase penetapan ilmu. Tentunya Auguste Comte di sini mengatakan bahwa untuk sampai kepada fase filsafat, maka kita harus meninggalkan secara penuh fase yang sebelumnya supaya bisa masuk pada fase berikutnya. Jadi pendekatan-pendekatan yang berhubungan dengan teks-teks Al-Quran, teks-teks agama sama sekali tertolak karena itu adalah berhubungan dengan fase yang sudah lewat. Sehingga
permasalahannya adalah Gusmo mengatakan tidak bisa menggunakan pendekatan-pendekatan agama untuk menjelaskan ilmu-ilmu yang dikatakan pada tahapan filsafat. Dan demikian pula pada tahapan filsafat, orang harus melewati filsafat dulu baru kemudian bisa masuk kepada ilmu-ilmu yang lain. Nah, memang dalam teori semacam ini kita tidak akan bisa menemukan sebuah teori yang tidak terbantahkan, teori yang pasti tentang ilmu-ilmu sosial. Beda halnya jika kita melihat bahwa untuk sampai kepada hasil yang pasti dalam sebuah ilmu itu, kita memerlukan sumber-sumber sandaran keilmuan yang bukan hanya filsafat dan bukan hanya misalnya observasi indrawi, tapi kita juga bisa menggunakan sumber lain seperti wahyu. Maka ketika kita menjadikan wahyu misalnya sebagai salah satu sumber keilmuan dan wahyu adalah sesuatu yang tidak bisa tertolak dan pasti benar, maka itu bisa menghasilkan teori-teori yang pasti di dalam ilmu-ilmu sosial. Karena itu pembicaraan kita nanti akan dilengkapi dengan sumber-sumber keilmuan sehingga kita bisa mendapatkan hasil-hasil yang pasti. خب اگر سوال و نکته‌ای نیست بحث را ادامه بدیم. یک سوالی دارم. بفرمایید. سوال من درباره اون چیزی که آگوست گفته در مورد مراحل سگانه علوم، مرحله ایجاد، مرحله عقلی فلسفی و مرحله اثباتی. آیا این سه مرحله‌ای که مطرح شد سه مرحله از لحاظ ترتیب زمانی، یعنی اینی که در مرحله الهیات مرحله که در زمان گذشته دور، در زمان یونانی باستان یا بعد از اون، بعد مرحله فلسفی و اون که تمام شد الان اومدیم مرحله اثباتی که شاید همون منظور مرحله اثبات علوم از طریق تجربی. آیا این منظور همونه یا نه؟ یا مراحل سگانه علوم هم در همه انسان ها به صورت شخصی، یعنی خود بنده سه تا مرحله دارم در زندگی خودم، در بودن خودم، و یا نه و یا این هم در عرض هم میشه تصورش کرد. یعنی بعضی از مطالبی که مرحله الهیات ما اینا رو بحث میکنیم، یک مسئله دیگه مسئله‌ای که در چی میگن بحث فلسفی ما میتونیم بحثش کنیم و بحث سوم بحث مثلا تجربی. این سه تا مرحله در یک آن واحد، مثلا در این تاریخ آگوست سال 2021 سه تا مرحله ما میتونیم بحث کنیم. آیا همین منظور یا چی؟ بله، ببینید اولا توضیح بدم که آگوست کنت چگونه به این سه مرحله رسید. او از راه مطالعه تاریخ علوم اروپا به این سه مرحله رسید. یعنی وقتی تاریخ علم اروپایی را مطالعه کرد دید که در قرون وسطی تا سال 1300 دانشمندان به عوامل مقدس و خدایان خیلی توجه می‌کردند. بعد دید که بعد از این تاریخ دانشمندان به سراغ علل و عوامل عقلی و فلسفی رفتند. سپس مشاهده کرد که در روزگار خود او علوم اجتماعی بسیار توسعه پیدا کرد و از علوم طبیعی الگو گرفت. وقتی با مطالعه تاریخ اروپا به این نتیجه رسید دست به تعمیم زد. یعنی ابتدا گفت در اروپا چنین است، سپس گفت در جوامع دیگه هم چنین است. یعنی جامعه آمریکای لاتین هم این سه دوره رو داره، اروپای شرقی هم این سه دوره رو داره، آسیا هم این سه دوره رو داره. بعد در مرحله بعد
ادعا کرد که تک تک افراد هم این سه مرحله رو پشت سر میگذارن. یعنی فرد ابتدا ذهنش الهیاتی، بعد فلسفی، بعد علم اثباتی. با این توضیح ممکن است در یک جامعه‌ای عموم افراد در مرحله علم اثباتی باشند، ولی برخی از شهروندان در مرحله فلسفی باشند و تعدادی هم در مرحله الهیاتی باشند. بنابراین چنین نیست که حتما در کل زمین الان مرحله اثباتی به کرسی نشسته باشد و همه از آن پیروی کنند. اما ملاحظات: اولا استقرای آگوست کنت ناقص بود، زیرا در اروپا هم پیش از ظهور مسیح روش عقلی و فلسفی حاکم بود. یعنی این گونه نبود که ابتدا الهیاتی باشد بعد فلسفی باشد بعد علم اثباتی، بلکه ابتدا فلسفی بود، بعد هم توجه به امور مقدس زیاد شد، بعد دوباره توجه به علوم عقلی. نکته دیگر این است که حتی در جامعه‌ای که در دوره علم اثباتی قرار دارد می توان از فلسفه که قوانین عام و جهان شمول به دست می دهد برای استخراج مبانی علوم اجتماعی استفاده کرد. بنابراین تلاش آگوست کنت در این زمینه دقیق نبود. Ya, pertanyaan saya tadi adalah mengenai Auguste Comte. Auguste Comte membagi tahapan-tahapan ilmu itu pada 3 tahapan. Tahapan ketuhanan, tahapan filsafat, dan ketiga adalah tahapan penerapan atau penetapan ilmu sosial. Ilmu sosial. Nah, pertanyaan saya, apakah 3 tahapan ini adalah tahapan-tahapan berdasarkan sejarah manusia? Artinya dulu manusia pernah, umat manusia itu dari zaman Adam sampai sekarang itu melalui 3 tahapan, 3 periode. Periode pertama adalah periode ketuhanan, yakni menisbatkan segala peristiwa yang terjadi kepada Tuhan. Lalu kemudian itu berakhir sampai tahun 1300 Masehi, itu berakhir dan masuk pada fase yang kedua, yaitu fase filsafat dan ta'akul atau logika. Lalu kemudian setelah itu, setelah beberapa abad kemudian pada zaman Auguste Comte, masuk kepada tahapan yang ketiga, meninggalkan tahapan filsafat. Ataukah yang dimaksud dengan 3 tahapan ini adalah 3 tahapan yang dimiliki oleh setiap individu manusia? Jadi setiap individu manusia itu punya 3 tahapan, tahapan ketuhanan, menisbatkan segala sesuatu pada Tuhan. Tahapan kedua adalah tahapan berlogika, berfilsafat, dan tahapan ketiga adalah tahapan tentang penentuan masalah ilmu-ilmu itu. Ini pertanyaan saya kepada beliau. Ataukah bisa jadi pada satu zaman, ya pada saat yang sama saya membahas suatu permasalahan dari sisi, misalnya ini adalah berhubungan dengan masalah ketuhanan, saya tidak mengaitkannya sama sekali dengan filsafat. Lalu kemudian saya membahas sesuatu yang bersifat filosofis dan saya tidak bisa menisbatkannya kepada ketuhanan. Dan begitu juga yang ketiga. Apakah seperti itu? Beliau menjawab bahwa teori Auguste Comte ini, kalau kita lihat, beliau Auguste Comte ini menelaah proses kehidupan umat manusia. Yang kata dia, segala sesuatunya sebelum tahun 1300 itu dinisbatkan kepada Tuhan, kepada dewa, kepada kekuatan-kekuatan alam. Lalu kemudian masa itu berakhir dan kemudian masuk pada masa berikutnya, itu fase filsafat. Fase filsafat berakhir, sekarang masuk pada fase penetapan ilmu-ilmu sosial. Nah, namun demikian tidak tertutup kemungkinan pula bahwa pada suatu zaman, misalnya pada zaman kita saat ini, ada sebuah masyarakat yang sekarang masih hidup dan berkutat pada tahapan ketuhanan dan menisbatkan segala sesuatu pada ketuhanan dan kepada dewa.
Di saat yang sama kita juga bisa mendapatkan suatu masyarakat yang sudah meninggalkan itu dan bisa masuk pada fase filsafat dan logika. Dan kita juga menemukan di zaman kita pula suatu masyarakat yang sudah meninggalkan dua fase sebelumnya sudah masuk pada fase yang ketiga. Nah, ada pula kemungkinan setiap manusia juga melalui tiga fase itu. Nah, ini yang disampaikan oleh Agus Kohn. Hanya saja kata Ustadz bahwa apa yang dikatakan oleh Agus Kohn itu dengan menggunakan sebuah teori yang tidak tepat sebenarnya. Beliau tidak tepat ketika mencari suatu sampel-sampel penelitiannya. Sebab ketika dikatakan bahwa manusia itu dalam sejarah kehidupan manusia, pertama manusia itu berada pada tahapan atau fase ketuhanan dan menisbatkan suatu pada Tuhan, pada dewa, ternyata enggak juga kok. Sebelum fase itu, bahkan sebelum kehadiran dan kelahiran Nabi Isa, itu bangsa Yunani sudah memasuki era filsafat. Lalu kemudian era filsafat itu terkubur masuk kepada era yang disebut oleh Agus Kohn dengan era ketuhanan. Artinya ini bukan suatu era yang pertama kali muncul, justru pertama adalah era filsafat. Dan kemudian juga setelah era ketuhanan berakhir, misalnya masuk kepada era filsafat. Dan berikutnya lagi adalah bahwa kita lihat bahwa pada masyarakat yang menurut dia sudah sampai kepada tahapan yang ketiga, ternyata di sana juga masih ada masyarakat yang masih pada tahapan pertama, yaitu pada fase ketuhanan, masih meyakini Tuhan dan menisbatkan suatu pada Tuhan pada suatu masyarakat yang sama. Dengan penjelasan ini, nampaknya apa yang dikatakan oleh Agus Kohn itu tidak memiliki landasan yang kuat untuk bisa didukung dan dikukuhkan. خب اگر سوال و نکته‌ای نیست ما این بحث رو تا اینجا خاتمه بدهیم، از جلسه بعد وارد روش شناسی بشویم. Jika tidak ada lagi pertanyaan, kita akan bertemu lagi insya Allah. Kita selesaikan pertemuan ini dan akan bertemu lagi minggu depan dalam pembahasan mengenai metodologi insya Allah. Zahiran soal ini Ustaz. خب سوالی نیست. انشالله موفق و مؤید باشید. جلسه بعد روز شنبه آینده در خدمتتون هستم. انشالله. ما التماس دعا داریم در عزاداریتون برای ما دعا بفرمایید. سلامت باشید. شکران انشالله استاد. موفق و مؤید و منصور باشید. ولی حیفه که ما هنوز تصویر شما رو نداشتیم استاد. Oke teman-teman semua, rekan-rekan, insya Allah sampai minggu depan kita akan berjumpa lagi. Semoga dalam lindungan Allah. Amin. Jangan lupa untuk saling mendoakan. Insyaallah Ustaz. Syukran Ustaz David. Terima kasih Sama-sama. banyak Ustaz. Ini harusnya menjadi penerjemah Bulis ini. Loh, Banyak bisa? menguasai teorinya Agus Kohn. Masya Allah Ustaz. Lagi sakit apa Bulis ya? Hmm? Kok kayaknya pilek. Agak sedikit ngantuk lah Ustaz. Oh gitu, bukannya flu ya? Enggak, insya Allah enggak. Ada teman-teman saya kalau ada orang flu langsung dicap Oh, COVID gitu ya. Insya Ah. Allah. Insya Allah nggak ada yang kena COVID ya kita ya. Insya Allah. Insya Allah. Oke, saya mohon diri ya. Mau Terima kasih banyak Ustaz David. meluncur ke SCC untuk acara malam ini. Ya, insya Allah. Oh iya, Malam puncak ke Ustaz. Iya, insya Allah. malam puncak, malam Rabu apa malam Selasa Ustaz? Setiap malam puncak. Betul. Ya. Setiap malam. Setiap hari adalah Asyura, Ustaz ya. Betul. Itu Betul, bait Yamin syai dan tadi Asyura. malam saya baca itu. Kalau Ardin Karbala. Iya. Tadi malam saya yang yang vokalis Masya bahasa Allah. Mataram. Ustaz, saya lihat YouTube-nya Rasil atau apa ya? Di situ yang
ceramah Habib Rizik Shihab tentang Ahlul Ya. Bait. Menurut saya bagus. Nanti saya share linknya. Jadi Iya, tidak cuman ada Habib Rizik ini mengikuti pemikiran para habaib Hadramut. betul. Para habaib Hadramut itu menganggap bahwa Ahlul Bait adalah seluruh habaib. Jadi seluruh keturunan Nabi itu adalah Ahlul Bait. Juriatnya Misalnya gitu ya. saya yang punya nasab bersambung kepada keluarga Al-Kaf, bersambung kepada Fagil Muqaddam, bersambung kepada Rasulullah, saya ini termasuk Ahlul Bait. Itu menurut teori mereka. Habib Rizik. Alawiyin itu Kurang ya. kesiron. Ustaz. Iya. Syukran Ustaz. Insyaallah. Ustaz Hafid Maskur. Ya Allah, sama-sama Pak Dani, insyaallah. Sampai berjumpa Luar lagi. biasa. Hari. Nah, Ustaz di Nantazir. Apa itu? Ash. Taklife. Bale. On. Bale. Wallah khayli mashghulim mo bibaksit o khayli bibaksit. Ash, mira. Bale. Sun ino namidan numorot be mo Ash. monde bale. Bale. Insyaallah. Okaan Jahmat ke Sidit Imrus Heli, Masya Allah. Sanggin bud, mabohes. Are khastam man, ham aklam, ham dastam, ham syikamam gurusnas. Okaan mamnun. Berat insyaallah. Ya, assalamualaikum Ya. jami'an. Ya, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Yang siapa ada Tehli sama siapa ini Syahrul ya? Yang lain Ya, udah pada Dani. keluar ya? Sudah pada. Untuk yang Prof Mutaki, beliau minta, kan udah seminggu nih ya, kalau bisa cepat masuk, Ustazah Seha yang sudah masuk tugasnya, karena nyeri beliau, kalau tetap sama yang kemarin, khawatirnya apa, beliau sih masih memberikan kesempatan ya, kalau bisa hasil revisiannya dikirimkan, supaya nilainya bisa bertambah. Gitu. Siap Ustaz. Iya. Jadi saya Harus bilang dirombak kayaknya Ustadz itu, makalahnya harus dirombak. nah ini kebetulan Lumayan terkait dengan timing kan nilai ini harus masuk ke Teheran nih Bu Teh. Jadi mohon apa gerilya mungkin bisa ditarget sampai hari Minggu ya semua teman-teman. Minggu depan. Ya. Minggu besok. Iya. Alah jadi, Ustadz tuh dikebut kata mah. Siap begadang. Ya, jadi ini apa namanya? Kayaknya belum bisa hari Minggu. Iya, beliau tadi menekankan juga tadi misi S2 kan. Mohon karena udah 1 minggu bisa kasih waktu lagi dah 2 hari katanya kan. Gitu. Ya nanti saya sampaikan kalau tetap apa karena ini mau dimasukin ke jurnal internasional di sana. Jadi beliau masih ngasih apa? Ngasih keleluasaan lah ke kita. Nah, mungkin untuk mata kuliah yang lain nanti saya akan share di grup ya. Yang kira-kira yang sudah aman nilainya ya. Hanya saja 2 yang masih belum keluar ya. 1 tadi saya sudah pakai isyarah dengan Ustaz Hafid segera iya jadi terkendala teman-teman nilainya karena Ustaz Hafid belum masukkan nilai belum masukkan tugasnya. Ustadz nanti umumkan di grup Ustadz. Ya boleh siap nanti saya umumkan ya. Ya Ustadz. Ya, tur nuhun Ustadz Dani. Oke, ya sama-sama. Ya, terima kasih. Ya, selamat malam Minggu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.